Mobil sudah siap pakai yang pasti. Buat Bang Toheng, harga berapa? Ini untuk Toyota Avanza tipe P-nya kita buka harga di 135 juta, masih bisa nego. Gratis cabut berkas. Central lock, power window 4 pintu ya aktif semua. Setirnya masih setir bawaannya. Nih, tidak ada yang terkuas ya, masih mulus banget. Head unitnya Android 9 in. Mobil masih mulus banget ya.